Hello, welcome back to Triple T YouTube channel. Bini vlog labang kan din na chini lo lagi keceng si Jonel Karbi Youth Festival. Bini lo keceng iki. Labe si diang choy labang ini video ta me baklang long lipin lo. Si tamin na tum ning bigri prank video tamin na hana baklang ikpo. Na tum matha masing matha na bini bang keceng lo. Labe na don tu yo. Ake hai me jeng beket. Kadom de. Apa bang ke? Minta rong par. Buge, ya. Deposit rap. Bukan kayak wood lah. Wood. Tang de keceng si. Ini tu nampak lang pun bangke laket di sama tu along Jonel hadak kibido di Fumanja ke CS Zone pu. Lasi nili tu tame hadak non kebali dun pu lasi nang lang bom drone shot tame dogi. Tang kedein te. Tang. Finally dak leg elo di sematu long Jonel Festival lo keceng sia ni lo munida veglang non magas tame doi po dak yo. Penuh langsung. Nih asih pabediat pusong dan mah. Aman abo sini. Abo start ibit dan aku teh. Buma biko kan. Oh langsung foto shoot dong. Finally, yo non mang ke bolong ko maji along lang lagi kalau yo. Yo. Gua ke hai terong sangota. Tak dong. Non vlogging selami po lang lita. Mo lang li channel long tabi lang no. Nili lang tabi subscribe no. Bawa yo. Pati mepi kan. Finally, nanti tu kami drone shot kami take long lo, lapen ada kui PC ke domas kami nanti tu take long lo, lapen non, nili tu mangke center dam ikbo, ada lebih nampak lang tu ikbo, drone tapang nyari ikbo mas hai nang nanti tu ning masih big nang ni tu. Finally, non dak center lo nang lagi lo yo, lahen lo yo di mangke. Nah itu drone shot kami yang lain lah, lu tapi pima do, nang lang do ino do tu.
bang kita denarong leg elo yo. Kasi nalitum sa tamang lang igbo mo adron short pen cheng lo PPC dakit doan ma. Kasi nalitum tamang lang igbo mo. Yang penting mah pakai po. Paklangit po. Okay, okay. Non tang ra sinja klang le et be. Choran cái chú ăn đen luôn nó mang cái. Yo. Cái hai tami chú ik lo. Cek lo yo. Buka ok lah lo yo. Oh, cemet pikan. Hao. Ok, Mas sering kalong nang litum tami na humri ka. Yes, cuma pikan. Mas sering kakula. Serengka ok duduk lang. Serengka. Jonal Festival cardom de kado ka be tumhanta.